Sayau ke Tuhan Jesus. Nyadi dalam Kristus, tanya diri empu bisi kena kitai sayau ngagai Jesus. Kitai nemu penyayau Jesus tu enda ulih disukat kitai. Penyayau Jesus tu enda ulih dikira kitai menyadi dalam Kristus laban utai tu endang diberi iya ngagai orang ke dikesayauka iya. Sapa iya nya nuan enggau aku. Betemu baru kitai menyadi dalam Kristus nyadi awak ke kitai nemu Tuhan endang merekat ke orang ti ngasi ke jako iya reti iya sayau ke iya. Nuan deka diberekati. Terima kasih ngagai viewer, subscriber ti udah like tauka share video tu ngagai orang bukai. Menyadi dalam Kristus, awakka pengawa Tuhan ditemu orang bukai ba dalam pengidup nuan. Reti nya nuan endang angkunka Tuhan mereti kitai. Ukai semina nya tadi tua semina share tauka bekunsi ke jaku Tuhan ngagai orang bukai, nya pan ulih disebut melayani. Kingat, kitai melayani, ukai dilayani. Jesus datai melayani orang ti sakit, sapa? Semua kitai. Dikumbai sakit iya nya kitai udah bedosa magang. Anang enda ingat menyadi dalam Kristus, kitai ulih meratika nya ba Roma bab tiga ayat 23. Semua mensia udah bedosa magang. Nya alai Jesus enda tau enda datai ke dalam pengidup nuan enggau pengidup aku. Amen. Nya alai iya enda tau enda mati laban standard iya tinggi. Standard kitai tu baruh laban runding kitai tu ukai runding Tuhan Jesus. Nyadi, standard iya endang chukup tinggi. Awakka standard tauka jaku Tuhan nya nyadi ba tua baka ke sehari tu. Amen. Nya alai aku ngemai kitai baka ke sehari tu nyadi dalam Kristus. Sayau ke Tuhan kitai. Sayau ke Jesus kitai. Reti nya nama? Reti nya ngena ati tua. Amen. Nyadi ba ditu legi aku madah ke nama reti penyayau nya tadi. Lalu pia mega aku madah bekeni kitai sayau ke Tuhan kitai. Ingat baka aku madah tadi, chara Tuhan ukai chara kitai mensia. Standard iya tinggi. Amen. Tang ukai reti nya tuan enda ulih begiga ke iya. Ukai. Ukai reti nya tadi tuan enda ulih minta tulung ngagai iya. Ukai. Ukai reti nya tadi tuan ngai enda nama nya ngai enda oh Tuhan ngai enda merayu tuan ngagai iya. Enda ukai baka nya. Kingat mata Tuhan dini dini endur. Amen. Tanya diri empu bisi ke enda nuan sayau ngagai Tuhan. Sayau ngagai Jesus, sayau ngagai Roh Kudus. Bisi kena nuan sayauka Tuhan kitai. Menyadi dalam Kristus, walaupun kitai enda nemu nama utai ba dalam ati orang nya, tang Roh Kudus nemu nama utai ti paling dalam ti enda ditemu orang nya. Roh Kudus nemu. Nya alai ukai tuan enda kiruhka utai bukai, ukai tuan enda kiruhka kaban belayan tuan. Tua kiruh tang nuan enggau aku enda tau enda uhh disiuhka enggau jaku Tuhan ngambika nya melumpa baru tua ulih madah ngagai orang. Baru orang ulih ngasaika Tuhan endang bisi begulai enggau kitai. Ya. Amen. Jadi mayuh orang semina begiga ke Jesus. Tang mina ka berekat iya aja. Begiga ke Jesus tang semina deka ke berekat iya aja. Mereti kitai. Tua ka ke orang nya, tua deka bepangan enggau orang nya lalu tua deka kawin enggau orang nya laban tua semina ka ke anak iya aja. Baka ni ke apai iya deh? Bisi kena tua menghormati apai iya. Bisi kena tua nitihka jaku apai iya. Bisi kena tua nyerah diri, bisi kena tua endang beramat-amat mutus ati nitihka apai iya. Menyadi dalam Kristus, tua enda ulih begiga ke Tuhan tauka bertemu mua bela mua tauka ngasaika hadirat iya enti tua mata tua fokus tua runding tua semina ba berekat iya aja enda ulih. Enti nuan ka meda berekat iya nuan enda tau enda merening orang ke ke meri nya ukai berekat iya nya. Amen. Laban tua merening iya lalu semua utai dikesemaya kia endang diperuntukkan au endang disediakan ngagai nuan enggau aku. Giga tua iya utai nya secara automatik, secara langsung au terus ke nya reti iya tadi. Tauka kitai madah oh enda berasai aku, aku diberkati ko kitai ga au secara langsung. Tua nyu ngasai ke deh apuh amat tu baru tadi aku dah besampi ngagai Tuhan. Tak lain asai tu tak engkeman amat tu asai ko kitai. Nyadi roh kudus nego pengidup nuan ya. Amen. Nyadi utai utai ke ka roh kudus nya ikeka Jesus nya ikeka Tuhan nya enda tau enda nyadi ba dalam pengidup nuan. Nya alai kitai enda tau enda nemu asai ke bekeni gaya. Amen. Sida iya semina nyebut ba mulut tang ukai ba ati. Bah bekeni tu ka sayau ke Tuhan enti tu bisi nya. Sida iya semina nyebut ba mulut. Haleluya. Puji Tuhan. Haleluya. Hari lima haleluya. Hari minggu haleluya. Bah bekeni ke enggau mesbah nuan ba dalam bilik nuan ka tauka sel group nuan ka. Keterubah iya amat ba pengidup nuan empu. Personal nuan, kaul rapat nuan enggau Tuhan. Bekeni. Tua ngai nyadi bebendar ngerejaka pengawa Tuhan enti enda penemu tauka penau pengelandik Tuhan enda ditepuka ba dalam pengidup tua. Lagi kitai nyu nyu struggle nyu nyu berusaha ka au bekeni ke tu nya. Kingat ke menyadi dalam Kristus kingat ke. Penemu Tuhan enda tau nak diturunka ari atas ke ke baruh. Enda ulih di fahami tua ngena runding mensia enda ulih enti roh kudus enda madah ngagai kitai enda ulih. Nyadi nyadi dalam Kristus kitai endang patut enda nerima endang patut enda nerima reti nya tua enti nitih kia sigi enda nerima utai ke disemaya Tuhan. Lalu tua endang patut diukum. Semua kitai nemu nya. Tang ngambi nuan enggau aku nemu. Laban ba Matthew bab enam ayat 21 madah, Laban dia meh alai pengaya ati kita, dia meh alai ati kita. Pengaya kita, dini alai pengaya kitai, dia meh ati kitai. Ti pengaya tu ba duit, dia meh ati tua. Tang enti pengaya tua ba Tuhan Jesus. ati tua ba Tuhan Jesus. Lalu Tuhan merening ati tua. Kingat, mata Tuhan selalu merening orang iya ke belematika jaku iya siang enggau malam. Perchaya meh, enti nya utai ke ka iya dikerejaka nuan, iya enda tau enda nulung nuan menyadi dalam Kristus. Pasti! Nadai moga-moga. Nadai. Pengawa kitai tu nadai arap ke nya, arap ke tu, arap ke Tuhan aja lah beketu lah. Nadai. Au moga-moga lah kitai semaya moga-moga tu enda enda datai jaku tu menyadi dalam Kristus. Enti enda iya lalu enda, enti au iya lalu au, nya Jesus kitai. Enti ku madah iya, utai nya tetap iya. Enti ku madah enda, utai nya tetap enda. Yes or no nya aja. Nadai ditengan-tengan. Laban ati tua. Ngembuan Jesus menyadi dalam Kristus. Tuhan nemu. Amen. Tuhan nemu. Nyadi enti tu meratika ba John bab 21 tu ayat 15 datai ke 19 kita nemu dia Jesus bejaku enggau Simon Peter iya nya Simon anak John. Amen. Aram kitai meratika John bab 21 ayat 15 datai ke 19. Lebuh sida udah badu makai, Jesus lalu bejaku ngagai Simon Peter, Simon anak John, kati nuan rinduka aku lebih ari sida ti bukai ti rinduka aku? Disaut Peter, Sigi amat Tuhan, nuan nemu aku rinduka nuan. Lalu ku Jesus bejaku ngagai iya, Beri anak domba aku makai. Beri anak domba aku makai. Udah nya, Jesus lalu nanya iya kedua kali, Simon anak John, kati nuan rinduka aku? Peter lalu nyaut iya, Sigi amat Tuhan, nuan nemu aku rinduka nuan. Saut Jesus. Jesus lalu bejaku ngagai iya, Ibun bedus aku. Keterubah iya, beri anak domba aku makai. Kedua, ibun bedus aku. Jesus lalu nanya iya ketiga kali, Simon anak John, kati nuan rinduka aku? Peter lalu tusah ati laban Jesus nanya iya ketiga kali, Kati nuan rinduka aku? Nya alai ko iya bejaku ngagai Jesus, Tuhan, nuan nemu semua utai. Nuan nemu aku rinduka nuan. Jesus lalu bejaku ngagai iya, Beri bedus aku makai. Beri bedus aku makai. Enggau bendar aku madah ngagai nuan, lebuh nuan agi biak, nuan nanchangka belulang kediri empu, lalu nuan bejalai ngagai sebarang endur nuan deka. Tang lebuh nuan nyau tuai, nuan deka ngunjurka jari nuan lalu orang bukai deka nanchangka belulang ba nuan. Mai nuan ngagai endur ti kengai digusung nuan. Jesus nyebut nya kena iya madahka gaya pemati Peter. Kena Peter ngemuliaka Allah Taala, udah nya Jesus lalu bejaku ngagai iya, Titihka aku. Reti nya, Simon Peter dipilih titihka aku. Titihka aku menyadi dalam Kristus. Tua nemu sapa bedus nya. Tua nemu sapa domba nya. Domba tauka bedus nya orang ti enda percaya tauka orang udah pechaya tang sida ditarit ke baru ngagai pengawa lama. Sitan manjuk sida iya baru. Enda ibuh disebut orang iya kena ngelala Tuhan nya. Betul, tua deka begulai enggau sida iya kena nemu Tuhan. Tua mega deka begulai ngagai orang iya ke udah ditarit bala sitan. Nya alai tua enda tau enda mansang. Lalu nama ku Jesus? Titihka aku. Kingat, Jesus madah, Aku deka nganjung nuan ba tengah-tengah serigala. Kitai nemu pengawa serigala nya bekeni. Ganas. Nadai sabar. Pemenchi. Pemangah. Bula. Tu semua orang udah dipengaruhi ulih Sitan. Agi dikungkung pengawa lama, adat ti lama. Enda nemu sapa orang ulih nyelamatka sida tu. Laban kitai enggai nguing ari utai ke bansa nya. Amen. Agi ingat, ti tua agi ingat ba Hosea ba empat ayat enam. Laban tua enggai ninga ke jaku Tuhan, pengerusak datai ba nuan. Mereti kitai, Hosea ba empat ayat enam, pengerusak datai ba nuan ketegal kitai ngan ninga utai ku Tuhan. Kitai ngai peduli kitai menyadi dalam Kristus. Nya alai, Jesus madah ngagai Simon Peter, Nuan rinduka aku? Ya, Tuhan. Nuan rinduka aku? Ya, Tuhan. Simon Peter, Nuan rinduka aku? Jaku Simon Peter pan nyu tendul, Nuan nemu semua utai, ku iya. Beri domba aku makai, ibun pedus aku, ku iya. Ukai utai ti main-main nya. Tua meri domba iya makai, tua meri tauka ngibun bedus iya nama nya makai tauka meri iya makai kini. Asal nyadi dalam jaku iya, tua enda tau enda ngena standard Tuhan. Standard Tuhan nya jaku Tuhan empu. Laban tua enda tau enda begulai enggau iya ngereja ke pengawa iya. Enti enda tua nadai guna, nadai penyadi. Enti tua di luar Tuhan tang tua ngereja ke pengawa Tuhan reti nya tua ngemulia ke tua empu. Tua ngangkat ke nama tua empu laban tua ka ba ambi ulih tua ka ngambi mulia tauka hak Tuhan reti nya. Nya paling bahaya menyadi dalam Kristus dalam pengawa semua meh dalam pengawa Tuhan tu. Nyadi tuan ne tau enda nemu laban ba pengujung iya titih ka aku ku Tuhan madah. Titih ka aku ku iya madah menyadi dalam Kristus. Nya alai lebuh tu ngereja ke pengawa Tuhan tu tadi reti nya tuan melayani Tuhan. Dalam ge reti iya enti tuan nyebut munyi uhh nyebut iya baka tu. Tua ukai melayani mensia ke bendar iya man. Tua ukai melayani mensia. Tua melayani Tuhan, mata tua merening Tuhan, jaku Tuhan bisi ba tua. Tua enda tau enda nyaga diri empu tua dulu. Ngemenuhka diri empu dulu. Nya baru tua lalu terus ngereja ke pengawa Tuhan. Tuhan ka ke kualiti ukai kuantiti. Amen. Kuantiti mayuh enti nadai kualiti nyamai nibuh. Aku ka ke kualiti mereti kitai. Aku ka original pure mereti kitai. Nuan enda tau enda kudus laban aku kudus. Nuan kudus ketegal nama? Ketegal jako ti udah disebut aku ngagai nuan. Amen. Mereti kitai menyadi dalam Kristus. Nyadi tuan enda tau enda kering tegap dalam Tuhan. Dalam Tuhan, lebuh tuan nerima Tuhan, tuan nerima Tuhan sama dengan nuan udah mati. Tuan nerima Tuhan sama dengan nuan nadai reti. Tuan nerima Tuhan sama dengan nama? Sama dengan nuan endang nadai rega. Nadai rega. Munyi ko kitai sampah masyarakat ko kitai. Orang ika nadai rega, orang ika paling baruh, orang ke paling dibenci, paling nadai guna. Dikumbai orang tuyo, dikumbai orang macam-macam nama ti disebut tuwa ngagai orang nya deh. Ba mata tuwa iya udah uhh tusah ka nyebut nya ko kitai. Nadai udah kelalu labuh. Nadai reti agi pengidup iya ba tuwa ke nya reti iya. Nyu nadai jaku agi utai ka disema ke tuwa ngagai iya menyadi dalam Kristus. Nya alai tuwa enda tau enda sayau ke Jesus. Tanya diri empu. Bisi kena kitai sayau ke Jesus. Bisi kena tuwa 24 jam tuwa belemati ke jaku Tuhan laban iya ngasuh tuwa belemati nya siang enggau malam deh. Bisi kena lalu bisi kena nuan sayau ke pangan diri. Legi aku madah ngagai kitai baka ni chara sayau ke Tuhan. Bisi chara. Enda ulih ngena chara tua menyadi dalam Kristus. Amat meh kitai tu iya ke diberi Tuhan penemu, diberi Tuhan pengelandik, Tuhan merati ke ati kitai lalu Roh Kudus iya engkuda lalu meri kitai penemu lalu tu nemu bekeni gaya. Kadang-kadang baka kitai selalu worship kitai selalu ngajar orang ditulis kitai mula iya mesti tu baka nya udah nya begitu point berapa begitu datai ba pengujung bekeni ke ati nama pengawa tu udah nya besampi kini. Lebuh Roh Kudus ngerejaka pengawa iya ba nuan, nadai ngena nya agi. Tak lalu disebut sebut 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 tang jaku nya ngasi ba orang ke ninga. Sebut ke aja. Sebut ke aja laban nya jaku Tuhan, jaku Jesus. Sebut ke aja laban laban kitai meri Jesus ngagai sida iya. Ukai ukai mantai ke gereja, ukai mantai ke adat lama, ukai mantai ke semua utai uhh di luar Tuhan, ukai. Semina mantai ke Jesus ngagai sida. Nama kebuah? Semina Jesus ulih nyelamatka nuan. Pemisi nuan tauka building bangunan gereja tua tauka pemayuh orang semua utai ke bukai nya nadai ulih nyelamatka tua. Amen. Tang semina Jesus, nya alai Jesus enda tau enda disebutka ngagai orang bukai. Amen. Awakka Roh Kudus nego pengidup kitai, nego ati enggau runding nuan diatu ngambi kitai ulih mansik tu ke ka Roh Kudus, tu ke enggai Roh Kudus. Kitai nemu nya. Amen. Nya alai bekeni tua sayau ke Tuhan. Mesti ka ngena standard Tuhan. Bah nama standard nya? Standard nya tadi deh iya nya Bup Kudus, jaku Tuhan empu. Amen. Jaku Tuhan meh kitai nemu uhh ba sempekat lama enggau sempekat baru menyadi dalam Kristus kitai nemu berapa-berapa nama nya bahagian-bahagian tauka chapter nya dia. Amen. Enda tau nak ditemu tua mimit mayuh. Nya enda nyalah ke baka ke siti langkah tauka siti pengawa ti diberi Tuhan lubah-lubah madah ngagai kitai. Tang nuan enggau aku enda tau nak ninga nama ti ku iya lalu tua tau sayau ke iya. Baka ni kitai rindu ke Jesus? Nombor satu, rindu ke Jesus reti iya rindu ke jaku iya. John bab 14 ayat 15. Enti nuan ngasika aku, nuan nitihka jaku aku. Amen. Nyebut sigi nyamai. Tang lebuh tu ngereja ke pengawa nya enda ulih ngereja ke nya enggau tenaga enggau penegal tu empu. Enda tau enda ngena kuasa Roh Kudus nya meh beguna iya kuasa menyadi dalam Kristus. John 14 ayat 15 Enti nuan ngasika aku, nuan deka ningaka jaku aku. Amen. Kitai nemu menyadi dalam Kristus, jaku nya Tuhan tadi. Enti tu meda ba John bab satu ayat satu. Pada mulanya adalah Firman. Firman itu bersama dengan Allah. Allah itu bersama Allah itu adalah Firman. Nyadi Tuhan tadi Firman tadi Tuhan nya. Nyadi dia kitai nemu menyadi dalam Kristus Jesus endang Tuhan. Pansut ari jaku nya empu. Kitai meda ba bup John. Pansut nama nya ari jaku nya empu iya, iya nya Jesus ti Tuhan kitai. Nuan enggau aku enda tau nak betuai ke Roh Kudus. Lalu iya deka ngajar semua utai ke ditemu iya ngagai kitai nyentukka kitai ngasika ajar iya. Nuan ngasika ajar iya, reti nya nuan rinduka iya. Nuan melayani iya, reti nya nuan rinduka iya. Nuan nyerah diri ngagai iya, reti nya nuan endang enggi iya. Menyadi dalam Kristus, ngambi kitai nemu. Ngerejaka pengawa Jesus sereta ngembuan kaul rapat enggau iya, nya pan siti pengawa ti ngenyenangka ati iya. Asal ati iya senang, iya meda tua ngerejaka nama utai ke ka iya reti nya tua sayau ke iya. Ngai nyadi tua enda, ngai nyadi tua orang tu ukai orang dikesayauka aku. Ngai nyadi aku ka ngaga pengawa. Utai ke ka iya nyu munuh diri aku ka ku bisi nya. Enggai nuan enda tau nak sayau ke iya tunjuk ke lalu nuan ngereja ke pengawa iya. Ukai semina jaku tu aja menyadi dalam Kristus. Ukai semina feel nama nya feeling tu aja emosi tu aja tang ngereja ke pengawa Tuhan nya tadi enggau tubuh tua action tua. Tua enda tau nak benci ngagai nama utai ke dibenci Tuhan. Secara logik iya endang amat. Enti nuan enda beben enda menchika utai ke dibenci Tuhan reti nya nuan enda di dalam Tuhan. Benci ngagai utai ke enggai aku pemula pemangah begendang ke nama aku. Nadai hormat ngagai apai indai kitai nemu Moses sepuluh ko Moses nya kitai nemu nya utai dibenci ulih Tuhan tua enda tau enda menchi ke utai nya mega. Laban tua deka sebaka enggau Jesus. Taja pan ari segi sikap tauka ari segi jaku tauka gaya mimit mayuh tua endang masuk ngagai gaya Jesus masuk ngagai jaku Jesus tua enda nyalah digaga ke baka orang ke ngajar tua. Nya utai ke deka nuan nya meh utai ti nyadi ba pengidup nuan. Amen. Nemu satu enta deh iya nya tuan atau enda rindu ke jaku iya. Nemu dua bekeni kitai rindu ke Jesus iya nya tua enda tau enda nitih ke Jesus nyangkal diri empu ngema regang nyerah diri enggau badu berunding ke diri empu. Tua ulih mereti ke nya ba Luke bab semilan ayat 23 enggau Matius bab 16 ayat 24. Nyangkal diri empu besai reti menyadi dalam Kristus. Ngema regang, nyerah diri, badu berundingka diri empu. Reti nya nuan enda tau nak mati. Nya mah aku dulu tari madah. Ngembuan Tuhan sama dengan nuan deka mati. Mati dalam pengidup ti lama diidup ngagai pengidup ti meruan belama nya, eternal life. Mereti kitai. Nyadi nuan diadaka baru dalam Jesus. Nyadi kitai enda tau enda ngaga pemutus runding. Ngaga pemutus runding ka enggau Tuhan baik mati tauka idup. Nuan enggau aku enda tau enda ngaga pemutus runding laban mutus runding eke nuan iya ke digaga nuan ke diatu nya nentuka nuan enggau sapa lalu nentuka tempat nuan ba dini endur. Semina dua tempat neraka enggau syurga. Nyadi semina betuaika pilih antara siko Sitan tauka Jesus. Utai tu nyamai menyadi dalam Kristus. Asal nuan nemu prinsip tauka konsep iya di dalam Bible tu. Amen. Asal nuan nemu aja. Nyamai kitai ninga jaku orang bekunsi, ninga nya ninga tu. Laban Tuhan udah meri pemereti ngagai pengidup kitai. Meri firman iya jaku ngagai kuasa nya reti iya menyadi dalam Kristus. Kena tu ngerai ke orang kena tu muru antu. Amen. Tang fokus tu mesti ka Jesus. Laban iya ti ngereja ke pengawa nya, nyadi tuan atau enda di dalam iya tuan atau enda mansang sereta madah ngagai orang bukai. Amen. Baka Jesus berandau enggau Ezekiel. Ya. Nuan enda tau nak ngempa surat tu, ku iya. Baru aku ngasuh nuan bejalai madah ke jaku aku ngagai orang bukai. Empa meh surat tu. Lalu siko tinggi orang nya. Ba Ezekiel, bup Ezekiel laban Tuhan ka madah ke nama utai tau dikereja iya. Datai orang nya tadi lalu meri iya siti surat, gelung surat nya penuh jaku Tuhan. Kitai nemu enti disebut surat nya gerinti udah ditulis dia magang empa. Empa Ezekiel. Lalu Ezekiel ngerejaka pengawa iya. Menyadi dalam Kristus, nuan atu enda makai jaku Tuhan. Anak enda ingat, Matthew ba empat ayat empat madah, kitai enda ulih makai aja tang tua enda tau enda makai jaku Tuhan mega. Nama reti nya? Balance. Perut untuk perut, jaku Tuhan untuk jaku Tuhan. Mereti kitai. Nyadi ba pengujung enda sama. Pengujung iya, tubuh deka dirusak, jaku Tuhan deka idup belama-lama iya. Taja dunya lenyau, setitik pan jaku aku enda lenyau. Nama kebuah jaku aku nya tadi? Aku Tuhan kita, ko iya. Amen. Nyadi, nemu satu tadi uhh. Baka ni kitai rindu ke Jesus iya nya tua enda tau enda sayau ke jako iya. Rindu ke Jesus reti iya rindu ke jako iya. Nemu dua, tua enda tau enda nyangkal diri empu ngema regang nyerah diri sereta badu berunding ke diri empu. Ba pengujung iya, nemu tiga iya nya tua enda tau enda rindu enggau pengabis ati, pengabis runding, pengabis semengat tua sereta sayau ke Tuhan, sayau ke orang bukai mega baka nya tua sayau ke diri empu. Matthew bab 22 ayat 37 datai 39 ya. Nyadi tu iya nya arahan tertinggi. Okey. Ko Jesus bejaku ngagai iya, Rinduka Tuhan Allah Taala nuan enggau pengabis ati nuan, enggau pengabis semengat nuan, enggau pengabis runding nuan. Semua utai nya pengabis magang. Amen. Pengabis magang utai nya. Nadai oh 99.99 nadai. Nadai reti nya ba Tuhan. Orang baka nya anang ngarapka nerima ke berekat Tuhan. 99.99 anang ngarapka. Pulai aja. Amen. Nya meh pengawa Tuhan tu. Enda ulih surut mansang kitai. Enti ka jai, jai kitai. Enti ka manah, manah amat kitai. Aaa nemu kitai nama reti ku aku enti ku nyebut munyi nya. Laban Tuhan ngai suam-suam kuku. Nya meh ngai suam-suam kuku ngai Tuhan kemutah Tuhan baru deh. Nyadi Tuhan enda tau rindu enggau pengabis ati, pengabis semengat, pengabis runding. Amen. Baka ditu iya madah, Rinduka Allah Taala nuan enggau pengabis ati nuan, enggau pengabis semengat nuan, enggau pengabis runding nuan. Tu pesan ti keterubah sereta pemadu besai, lalu pesan ti kedua nya sebaka enggau nya reti nya sama level. Au. Rinduka pangan nuan baka nuan rinduka diri empu. Tu tusah reka nitihka. Ka penda tu ti keka Tuhan enti kitai ulih ngerejaka pengawa tu reti nya nuan sayau ke Tuhan kitai. Tu mih chara sayau ke Tuhan kitai. Betul, tua bisi emosi tua, oh Tuhan aku sayau ke nuan. Ok, ari mulut iya, ari mulut tua, tua ulih ngaku aku sayau ke nuan Tuhan, aku uhh nyerah diri ngagai nuan Tuhan Jesus. Nya ngaku, ngaku ari mulut reti iya mesti nya deh. Tua ngaku enti Roh Kudus enda negu nuan enggau aku, utai dikesebut tua nya tadi nadai reti. Nya meh aku selalu madah tiap iko orang dikangau enda tau enda ditegu Roh Kudus dulu. Taja pan iya dulu iya madah aku sayau ke nuan semina mulut tu aja laban tu berandau enggau Jesus. Tang lebuh nuan nyebut ti ke bansa nya iya merening ati nuan tu endang amat ku iya lalu aku neko iya. Tep. Aaa. Nya baru iya stage by stage kitai dipimpin ulih Roh Kudus. Nya reti iya. Amen. Nuan pan nemu nama tu tak lain amat minggu tu, bulan tu tak lain amat. Tak makin nyamai asai iya enda kala besetu. Emm. Nya meh disebut supernatural. Kadang-kadang Tuhan nak ngasai ke utai basa nya neh. Kadang-kadang Tuhan ngetuk pintu. Dalam firman iya ketuk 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 Matthew bab tujuh ayat tujuh. Ketuk pintu pintu dibuka ngagai nuan, ku iya madah. Giga, nuan deka tetemu, ku iya madah. Amen. Nya meh jaku Tuhan kita tu bisa laban iya kuasa deh. Nya alai menyadi dalam Kristus. Nemu tiga tu tadi Tuhan enda tau enda pengabis ati, pengabis runding, pengabis semengat. Lalu Tuhan enda tau enda sayau ke orang bukai baka Tuhan sayau kediri empu. Menyadi dalam Kristus. Ba pengujung nya bisi tusah mimit enti kitai enda merening enda fokus ngagai Tuhan 100%. Sayau ke orang bukai baka tua sayau ke tua empu. Nama reti nya? Tuhan udah mati ke semua orang. Nuan di dalam aku nuan enda tau nak sayau ke semua orang. Enda ulih bepilih nya aku sayau ke nyin iya nitih ke aku. Eh. Nitihka aku ke nitihka Jesus? Enti runding tua bekenya ngai nyadi. Aku madahka jaku Tuhan ngagai nuan, aku meri Jesus ngagai nuan. Laban iya udah bekereja dalam pengidup aku nyadi nuan enda tau enda nitihka jaku iya. Amen. Enti iya nerima enti nerima jako ke disebut tua nya reti iya nerima Tuhan lalu iya nerima tua mega laban tua di dalam Tuhan. Nya iya. Fokus sida tu ukai ngagai tua. Fokus sida tu awak ke tua meri Jesus ngagai iya nya iya dulu. Ni ku Roh Kudus enggau iya. Tua kereja ke aja pengawa ti deka Tuhan nyadi dalam Kristus. Tusah enti tua runding tua nyu nama nya bisi lari mimit nya oh sitan gerinti iya ba ambi ulih 100%. Kaul ne mimit sigi 100% diberi kiya. Oh tusah tua ka angkat nyadi dalam Kristus. Amen. Panjai cherita ti disebut pasal utai bisi nya. Nya alai menyadi dalam Kristus kitai enda tau enda tegap dalam pengarap. Chara sayau ke Tuhan tu iya nya mesti ka nitih ke jako iya. Mesti ka dalam iya. Nya baru tuah berbuah. Amen. Jadi nombor tiga tadi pengabis ati, pengabis runding, pengabis semengat enggau sayau ke orang bukai baka tua sayau ke tua empu. Kingat ke menyadi dalam Kristus. Baka ke sehari tu Tua ngasai ke diri empu tua diberekat ulih Tuhan. Jaku ti kesebut aku tu tadi iya nya Jesus ti diberi ku ngagai kitai semua. Nya alai, ti nuan bisi berasai nyelai enti berasai nyamai ninga jaku Tuhan ti kesebut aku tu tadi, ukai aku ngenyamai ke nuan menyadi dalam Kristus. Jesus empu ti negu ati nuan, Jesus empu ti negu runding nuan menyadi dalam Kristus. Nya alai, lebuh iya negu nuan, nuan enda tau enda ngereja. Ngereja pengawa Tuhan ukai ukai iya maksa nuan enda tang enggau baruh ati nuan. Laban ati ngerunding nuan udah ditransform, jiwa nuan udah ditransform laban jiwa nya udah diikat tang diatu dilepaska dalam nama Jesus. Nya alai lebuh kitai ti diri kitai belematika jaku Tuhan, lebuh tua aus ngagai Tuhan tua ne tau enda madah jaku Tuhan ngagai orang bukai. Ngelawa kaban tua. Ditu aku enda nama nya ukai ku enda meransang kitai ngambi kitai mansang lalu alu terus ngambi orang mayuh. Menyadi dalam Kristus Tuhan ka kualiti iya. Kitai mansang enda sigi amat tang manah agi tua risiko dinya dua ari mimit dulu baka api. Tabak ketua tabak ketua tabak ketua makin mau makin mau makin mau udah nalah lara tua nya baru iya puji Tuhan. Amen. Nyadi utai tu siti proses ya madah ngagai ngagai orang bukai. Iya ke percaya tau ke enda iya iya ke percaya tua berkongsi, iya ke enda percaya tua menginjil ngagai iya. Diatu mayuh macam utai dikena kitai, kitai nemu social media nya meh mayuh macam utai dikena kitai. Nyadi Anang datai ke utai ba zenya tadi nyu ngaga tua nyadi ulun iya. Kitai mesti ka bekuasa atas semua utai laban Jesus ti bekuasa atas tua. Ukai utai bukai bekuasa atas tua nyadi ukai reti iya Jesus enda ulih ngerebut tua enda laban pemutus runding nuan amat amat diperlukan dalam melayani Tuhan. Amen. Pia mega kitai ulih ngaga sel group. Mimit aja video call tigi ko chukup. Udah nya tadi Tuhan memberkati pengawa Tuhan bejalai enggau bendar nyadi utai nya majak besai majak besai majak besai majak besai. Iya majak besai ukai ketegal pengawa tuah ne enda ingat. Mata tuah mesti ka ngagai Jesus. Tu meh pengawa Tuhan. Iya kena nemu utai diberi penemu. Iya ke sakit dilepaska. Jiwa agi dikungkung ulih Sitan dilepaska. Amen. Sapa nya? Jesus meh pengelepas kitai, Jesus meh pengering kitai, Jesus meh pengerai kitai. Menyadi dalam Kristus, Tuhan endang amat-amat deka ngena nuan enggau aku. Nyadi awak ke nuan enggau aku ngaga pemutus runding. Tuhan udah sayauka kitai semua. Nyadi nuan enda tau nak sayauka Tuhan baru. Aram kitai sama-sama meresponi kitai meri feedback ngagai Tuhan. Kitai ngangkatka call Tuhan, last call munyi ku aku. Angkatka lalu kitai deka ngerejaka pengawa iya. Lebuh nuan ngerejaka pengawa iya, nadai utai ulih ngachau ulih ngerau nuan Tuhan menyadi dalam Kristus. Nadai utai ulih meragu-raguka nuan lebuh iya udah beapi-api dia. Nya meh pengawa Tuhan tu mati idup. Nya meh jaku iya madah, Kalau aku mati ku iya, satu kebahagiaan. Amen. Ba mata dunya, eh nama ga deh mati ku orang nya. Ba mata dunya nya tebalit menyadi dalam Kristus. Opposite, betentang deh. Nya meh, lebuh Jesus dikena perinsa, nuan pan dikena perinsa mega. Baka nya iya. Nyadi nuan enggau aku anang enda tegap tau anang enda tegap dalam pengarap nuan empu. Tan keh nama utai ke dikemisi nuan diatu menyadi dalam Kristus. Awakka Roh Kudus bekereja. Awakka tubuh nuan nyadika piring ti idup ti bebau rengut ti ngenyenangka ati Tuhan. Dalam nama Jesus, Tuhan merekatka kitai semua. Betemu baru kitai menyadi dalam Kristus. Terima kasih laban udah ningaka jaku Tuhan dalam video tu. Tuhan memberkati. Shalom.